Ekipa SEATOU halo fo'er governu nia naran, bainhira baku rahun negosiante ambulante sira-nia produtu ne'ebé sira fa'an iha Kampung Baru foin lalais ne'e. Kinta-feira ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e liga ho aktu ekipa Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, ne'ebé baku rahun negosiante sira-nia sasán, inklui modo sira, iha Kampung Baru, tersa-feira kalan loron 3, fulan Setembru tinan 2024. No hahalok brutalizmu husi ekipa SEATOU ne'e virál loos iha média sosiál. Nune'e Prezidente Repúblika kondena maka'as aktu ne'ebé husi ekipa SEATOU halo baku vendedór ambulante nia sasán iha Kampung Baru. Xefe Estadu konsidera hahalok SEATOU nian ne'e halo fo'er governu nia naran, tanba buat hotu bele rezolve liuhusi komunikasaun. Oinsá mak governu bele muda provizóriu negosiante sira-ne'e durante vizita Amu Papa iha Timor-Leste. Horta dehan, ida-ne'e responsabilidade Sekretáriu Estadu ho nia ekipa ba aktu ne'ebé sira halo hasoru negosiante ambulante sira. Sira-ne'e tenke hasai osan hodi rekompensa ba sasán ne'ebé sira baku rahun ne'e. Enkuantu hanesan Prezidente Repúblika, Horta sei hasai osan liuhusi Palásiu Prezidensiál nian, hodi selu fali ba negosiante sira ne'ebé mak lakon sasán, hodi bele hetan kompensasaun. Ha'u ema di'ak, ha'u hatudu vídeo ba sira. Ha'u hatudu. Nia la haree, nia. Oi, ha'u tenta news ba ne'e, kontente ba ida. Kala rua tolu liu. Ha'u nusá la ko'alia direitu loloos ho ema, para muda, para kansela mai durante, i oferese kompensasaun. Deskulpa i oferese kompensasaun ba sira. Nia konkorda. I ha'u rasik iha prezidénsia, ha'u-nia desizaun, mas se governu la halo buat ruma em termos de husu deskulpa, kompensasaun, prezidénsia, ou ha'u rasik prontu kompensasaun ba ema sira sasán be sira lakon. Portantu, ne'e ami ko'alia. Não só não chocado, nia la haree. Ami nia nunka haree mídia sosiál, buat. Entaun, ha'u hatudu vídeo ne'e. Portantu, não, primeiru nia haree buat ne'e, nia la kontente. Klaru, ita hotu kolabora, kontribui para buat hotu-hotu la'o. Nesse 30 de agosto, buat hotu-hotu Timor-Leste la'o di'ak. La iha insidente ida. Portantu, povu kolabora, juventude kolabora. Lalika ba sobu ema nia sasán, aku tan ema nia sasán. Ne'e ami ko'alia. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.